Hvítir mávar eru unnin í samstarfi við Sundlaugin á Þelamörk, heitir Pottar, Gufubað, Kalkar og rennibraut fyrir þau yngstu. Verið velkomin. Eining Iðja, ávísun á frábært ferðasumar. Listasumar er hafið. Skoða spennandi og fjölbreytta dagskrá á listasumar.is. Komið sæl og verið velkomin með okkur í Hvíta máva. Viðmælanda dagsins sótti ég hér yfir Eyjafjörð. Í byggðina hérna hinum einn í Vaðlaheiðinni eins og við segjum. Samúel Jóhannsson, það þekkja hann nú margir sem Samma í marki, í öllum skilningi orðsins, myndlistarmaður, hann er kominn. Samúel, velkomin. Takk fyrir. Samúel í marki. Samúel í marki. Já, ég sæki þig yfir fjörðinn. Þú byggir þér og þú og konaðin byggir ykkur fallegt hús fyrir handan og skýrið það mark. Já. Já, skýringu. Skýring var svo. Það varði eitthvað að heita. Við fórum ég farið yfir öll húsanöfn á landinu því ég ætlaði að vera einstakt, alveg einstakt. Já. Það voru fljótlega svona 3-4 nöfn sem stóð upp úr. Já. Og mark var svona eitt af því sem bara var svona, mér fannst það svolítið spennandi en það hafði svo margar skírskotanir Það gat verið, þú veist, mannanafni eða mark eða sjálfsmark og allt þetta kjaftaði Já, já. Þetta tókaði ég allar aftur Já. Ég fengi gesti sem heita Mark, þeir eru enskir og svona. Já, já. Og þeir eru ánægðir að sjá þetta, stendur á húsinu Mark. En svo var bara þetta eftir, eða stóð svona upp úr og Ragnar fékk bara á því. Það var ekki ég. Hvaðan manstu, hvaða heiti voru möguleg? Nei, ég man það ekki. Það eru nokkur nöfn sem eru fátíð en allt og mörg sem eru bara út allt einhvern veginn. Já. Mér finnst þegar þú byggir einu sinni hús á ævinni, það má bara heita eitthvað sem enginn af annar. Já, en er þá hvergi, ég get ekki ímyndað með þessi annar staða mark nema bara á Íþróttavöllum. Já, það er hvergi. Það var hvergi í þessari skrá, þjóðskrá og allt það En það var svona, þú veist, markið eða eitthvað svona. Já. Með greininum. En mark það er bara ákveðið mark. Já, það er, sumir bara segja þetta hafi verið hálfgerð markleysa að byggja. Já. En við erum að dæma það. Já. Maður er náttúrulega ekki að gera þetta þegar maður er orðinn 9-5 rúmlega, skilur. Maður er ekkert, sumir reykt að byggja þegar orðin fullorðnir, Nei, þá bara byrjum við, talar ykkur, hver er kona þín? Ragnhildur Ingólfsdóttir. Já. Akureyringur. Já. Dóttir Ingólfs, sig. Og Þorgerðar. Já, Ingólfur skipstjóri. Já. Og þið fóruð út í þetta? Já. Voruð þið sammálað með þetta? Já. Ég var búinn að leita svona stað í nágrenninu hérna í rúmt ár. Já. Því að við bjuggum á flottum stað í Oddavergötunni. Og Oddavergötu 26, fræguhúsi, var ekki búinn að búa þar. Og æðislega góð staður en það var svona, ég þarf rými með vinnustof og svona og þetta var óhentugt og ég var svona að leita því hvað ég geti gert, hvað ég geti keypt eitthvað og gert mér einhverja hlöðu úr vinnustofu og svona. Svo var þetta bara úr að hann var að selja sá sem átti þetta land, Egill í Syðri-Vargjá. Hann var spáði að reyna að fara að selja úr landi Smáralegs sem er hús á svæðinu og við fórum að skoða þetta og það var fyrir Óaveginn en við móttum svo allt í einu velja og við völdum bara þetta stað fyrir neðanveginn. Já. Ragnar tók alveg af skarið með það. Já.
Já, hún náttúrulega sá það var betra að vera bara, þú veist, frí yfir fjörðin heldur en að vera alltaf með veginn fram að svalinnar og eitthvað svona. Og þarna var ekki neitt nema bara gras, engin orka eða neitt. Þannig að við vorum bara, þú veist, eins og frumbyggjarnir, vestur og. Fyrsta húsi sem að byggt á þessu svæði eða hvað? Já. Svo voru það þrjú þarna saman. Og svo að vera að byggja núna heilmikið upp á. Orðin er ótrúlega byggð í heiðinni. Já, miklu meiri en útrá í Þingeyjarsýslunni. Þetta er svona yfirferðarsveitin. Ég á 610 metra í Þingeyjin. Þannig út hjá. Já, þú ert eiginlega á sýslumörkum. Já. En sko, þú ert þarna öðrum megin, þú ert sunna við sýslumörkin. Síðan þá Þingeyingarnir norðan við. Það er mesta byggðin, sko. Er mesta byggðin norðan við, sem sagt. Já. Er eitthvað sérstakt samkomulag sem þarf að hafa milli svona því þetta er í tveimur sýslum eða? Nei. Það er bara. Aldrei heilt neitt um það. Ekkert svoleiðis? Nei. Þetta er bara fínt sveitafélag, Eyjafjarðarsveit og bara frábært 4,5 mínútur í bæinn og komum til sveit. Já. Með þar að stað. En hvernig með sko, menn er alltaf að hugsa sko praktíkina, hvernig með veturinn, snjóinn? Já, það snjóar þarna eins og Nú er það? við vitum alls staðar. Já. En það var óvenju mikið í vetur eins og allir vita náttúrulega. Það kemur svolítið, það er erfiðast í austanátt. Og þetta er mesti snjór sem hefur komið sem ég flutti þarna núna. En það er bara þannig hjá okkur að Stebbi þengir sér bara um þetta og það er bara alltaf autt, vegur nauður. Já. Og ég þarf bara að komast upp á veg. Já. Ég bara samningur við menn og það er bara opnað stöð. Það er alltaf miklu betra og auðar allir vegir þangað til þú kemur eiginlega bara nestinu. Já, þegar þú kemur bara inn í bæinn. Þá er bara annarhver gata mjög erfið og það er náttúrulega sest snjórinn allur, sko. Já. En það er ekkert problem. Sami, kallaðu Sami náttúrulega. Sko, ég tillaði þig myndlistamann. Já. Og þú ert það, þú ert búin að fást við þetta í áratugi. Já, ég er búin að sinna myndverkagerðinni, sko, stöðugt alveg síðan 80. Alveg, og með vinnu, þá var ég vaktavinnu, þá vann ég alltaf annað einhvern dag bara. Og gæti á vinnustofunum, þú veist, frá 9 til 5 og þá fór ég á kvöldvakt til 12 og vann svo daginn eftir og svo ég var alltaf annað einhvern dag í þessu og helgar aðra hverja helgi. Og svo eftir ég hætti að vinna, þá náttúrulega var ég fluttur þarna með 80 metra vinnustofu neðri hæðinni og þá er þetta náttúrulega bara alla daga, sko. Ég hef nú komið til þín hérna í heimsókn, þetta er náttúrulega alveg magnað, sko. Þetta er náttúrulega falleg vinnustofa og svo náttúrulega útsýnið sem hún hefur. Alveg, hryllilega flott. Já. Hryllilega flott útsýnið þarna. Já. En sko, ég tók eftir því og sagðir, sko, þú sagðir ekki hérna myndlistamaður. Myndverkamaður. Þú er myndverkamaður. Já, mér finnst það eiginlega miklu nær, sko, myndverkamaður eða myndgerðamaður, skilur við, vegna þess að, ég veit ekki, sko, þú lærir ekkert að vera einhver listamaður, skilur, maður lærir það ekki. Þú bara, þú verður kannski svolítið listamaður í hverju sem þú gerir, hvort sem þú ert að ala upp dúfur eða mála myndir eða leika, þú veist, eða syngja, skilur. Það er eins og maður segir stundum svona maður er stundum í líkingamáli, sko, ég segi þá að það eru milljónir í fótbolta, það er bara örfáir fótboltamenn til, skilur, og það eru listamenn. Já. Og ég veit ekkert hvort ég er einn af þeim, skilur. Það er bara, myndirnar er artið, skilur. Og mér finnst, sko, í þessu myndlistahemi, sko, mínum finnst mér eiginlega, sko, hann er svo ólíkur íþróttir, ef maður segir það, sko. Því þar sem er íþróttir, þá ert þú gerandinn og svo sem er gerandinn, hann þarf að vera aðkallinn og standa sig allt þetta. En í myndverkagerðinni, skilur, málverk og teikningar og þetta, það voru ég ekki að tala um gjörninga, að það er verkið sem talar, sko. Gerandinn er ósýnilegur og gera svo vel. Já, meinar þá að menn sem að kannski, það sem að þér finnst eru kannski þokkalegustu myndlistamenn eða eitthvað svona og kannski minna eða það, en þá er það nafnið þeirra sem að heldur en frekar á lofti. Já, það er svo sem allur gangur á því, sko. Og sumir eru frægir af endemum og allt það, sko. Þú veist, það er nú alls staðar, sko. En svo bara, svo finnst mér stundum bara einhvern koma þetta við hvað ég er að gera, skilur. Þannig að þetta er svo óbóðslegt ego í þessu. Og þetta er bara einhver, sko,
Þetta einhver sko svona innri þörf sem að þú verður bara að gera. Ég teikna alla daga og ég finn alla daga og gera alltaf. Þú þarft að sinna þess. Já, það ekkert og það er bara spennandi. Það er bara En þú segist það verið í þessu nánast síðan 1980. Þú byrjar miklu fyrr. Já, ég er náttúrulega eyðilaði sálmabækur og svona þegar ég var að skoða það eftir að foreldrar mínir dóu sko. Þá sá ég að því maður var nú svona settur í að taka þátt í trúarlífinu svolítið svona þessi krakki sko. Og þá var maður að skoða bækurnar og þær voru nú illa farnar sumar en það voru sannlega maðurinn langaði til þess að gera eitthvað skemmtilegt. Svona svo fór ég á námskeið og gera einhverja myndir. Fórstu á námskeið hér á Akureyri? Já, ég fór eitt námskeið á Einari Helga þegar ég var 15 ára. Svo fyrir suður og eitthvað. Já, 15 ára? Þá ertu byrjað strax í þessu? Já, þetta hefur alltaf verið utan að mér, sko. Ég er bara þannig að ef ég fer í eitthvað, skilur, þá er það annaðhvort eða. Já. Og íþrótti var það sem ég annaðhvort eða. Og mér minnist þetta ennþá, gestur minn. Þegar ég rétti þér í kynstistinni Ragnhildi minni, sem var náttúrulega, þú veist, þetta undarlega ástand sem að menn lendi og kalla lof og allt eitthvað sko, það var bara fyrir lífstíð og ég bara, þú veist, bara réð engu og mjög feiminn sko, feiminn og átti svona, en bauðin í bíó, hún þáði það og við förum í bíó, en ég varð að sleppa æfingu í meistaralokk, þá ég orðinn 18 ára og þá í meistaralokk á Íbjaliðinu og ég bara sleppti þessar æfingu því ég var að fara í bíó með kærustunni minni og eitthvað svona kjartændringur og það situr ennþá í mér að hafa klikkað á þessar æfingu. Skilur? Þannig að maður er alltaf sko annarkvort eða sko. Já, það er annarkvort eða og þú fórst í bíó og þú sérð ennþá og ég vil sérð eftir því að hafa svikist Já, svo að myndin alltaf hundléleg ítölsk íbúin maður tónvitlisar sko en við erum ennþá saman ég og Ragnar sko, þannig að þetta borgaði sig. Já, þetta borgaði sig, já. Svo eigið þið eitthvað að börnum? Já, 3 stráka. Já, 3 stráka? 3 stráka, já. Þetta er góða drengi. Og hvar eru þeir niðurkomnir? Já, Ingólfur elsti strákurinn býr hérna á Akureyri, starfsmiður og verslur hérna í Sleipnum. Jóhann býr í Kópavogi. Já, hann er smiður og er svona hérna byggingastjóri hjá stóru fyrirtækinu. Og Atli sá yngsti, hann býr í Danmörku, búinn að vera þar í 10-11 ár. Og hvað gerir hann? Hann vinnur hjá björgunarbáta fyrirtækinu Viking sem er höfuðstöðarnar í Esbjörg. Fór einhver af þessum strákum til útlanda sko í íþróttir? Já, við fórum út og var í 5 ára í Danmörku. Já. Spilaði með Álaborgarliðinu og Bjerringbróliðinu. En allir strákarnir ykkar hafa verið í íþróttum? Já. Og þeir hafa tekið handboltan í meistaralokk alveg. Mig langar til að forvitnast að því að þú byrjar 15 ára gamall að sækja námskeið í myndlist. Fórstu til Reykjavíkur líka? Já, við vorum hérna í einhverja vikur. Hélt ég var að fara í myndlist á Andríðaskólanum þá. Það var annars sem sáum þetta alls saman, svo var þetta bara kvöldnámskeið. Og við unnum bara í kassagerðinni í Reykjavík. Þar hafði ég nokkra teikningar og svona nokkra málurir sem voru nú með námskeið sko. Eins og menn gerir þess og en það var bara líka reynsla. En ætlaðir þú að fara í handi á myndlistaskóla? Já, það var sko, þetta er nefnilega svolítið furðulegt að ég skuli, hvernig þetta, en einhvern veginn var sko íþróttamennskan, hún hérna, ég var einhvern veginn að klára hana, ég var bara þannig. Og ég er svo ungur þegar ég dett inn í meistaralokk á þessu Íbjaliði, þú veist að ég er 17 ára. Já. Átti þá að fara að stýra og stjórna mönnum sem voru háaldraði, 25 ára með. Já. Jón Stefánsson svona snillingar og ég var minnsti maðurinn í fyrirðinum þegar maður var inn og maður var svo ungur sko. Já. Mann eftir því svo sem. En þetta var merkilegu tími þessi Íbja-tími? Já, þetta er ótrúlega, hann er nefnilega merkilegu mannkynnssögu tími. Já, skemmtilegu. Já, mjög. Já. Hann er einhvern veginn og hann heldur þessu sólskinni. Já, hann gerir það. Já, fólki. Já, þetta er mjög sérstætt. Já. Ég var fyrir því fyrir nokkrum ára síðan, rétt áður en hann seldi hérna litlu kaffstofuna, svo á Helliseiðinni. Þá var ég að fara austur fyrir fjall. Og hann kemst að því við fengum á kaffi og Ragnar hana. Hann kemur, þetta var Akurnesingur sem var rak hérna stað. Já, af myndir, allt fullt af myndum úr íþróttunum. Ég hef aldrei komið inn á flottari sko, stað á Íslandi sem var svona
sport, þú veist, það var eins og pub í Englandi, sko, skilur. Og alveg hlaðinn öllum maður og ef okkur á klósetti, sko, það var bara landslið í handboltanum bara vonniðir og það var alveg magnað. Og hann kemur til okkar og segir, ég heyri að þeir eru norðan. Já, og hérna, þið ætlu upp. Hverjir? Nú, ertu ekki Káa, ertu Þórsari? Já, en svona eiginlega, mér hugnast best Akureyri, segi ég, svona í seinni tíð. Og þá segir hann, já, IPA-liðið, varstu hvað? Já, ég kannast við það. Já, ég var í markið það. Það einhver maður að spila harmoníku þarna til hliðar, sko. Það alveg magnaðist og þá segir hann, ertu markmaðurinn í IPA-liðinu? Og alveg bara, já, Guðjón, komdu maður, markmaðurinn, skilur. Þetta er náttúrulega alveg svo væri að lesjónin að koma inn á eins og einlendingurinn. Við ræktum þetta ekki. Ég er ekki að biðja að þessi verða að blæður mig, sko. En við eigum að rækta meira, sko, ekki bara Davíð Stefáns eða og stoppa þar. Hallgrímur Helgason sagði fyrir mörgum ári síðan, ekki komið nóg að þessum Kiljan. Maður að stöðva þetta. Og það er alveg rétt, við eigum að halda áfram en eiga sögu. En það nóg menningarlegt að leggja rækt við gömul íþróttafélög og íþróttaafrek? Nei, þetta er alveg skelfilegt fyrir sumamaður. En menn verða náttúrulega átta sig sko á að til dæmis gjörningar, þeir eru bara íþrótt. Menn verða að vera svona hreyfanlegir. Þessi núningur, þetta þekkir þú alveg örugglega síðan í den, sko. Sem þau varst að leika og svona í bíóm og svona. Sko, ég var eina góða þar. Það er alveg góða. Eina stóru söngvarunum, þremur, þetta var José Carrera, Spánverjinn, sem var tekin í viðtali í skemmtilegum og hámenningarlegum svona sjónvarpsþætti og maðurinn kynnir hann og þetta er mjög svona háfleygt eitthvað og segir svo við hann meðal annars svona en segðu mér hver enn og mesta viðurkenning sem þú hefur fengið svona á ferlinum svona. Og það glaðnaði yfir óperusöngvaranum og þá sagði hann það var þegar ég var gerður að sérlega og sendi herra Barcelona knattspyrnuliðsins á erlendri grundu. Þátturinn bara tvöka en. Og það er þessar umbúðir þoli ég ekki. Vegna þess að það enn og einu sinni þannig, eins og þú veist líka sko, að frumið í þér, það er ekki umbúðir. Það er innanfrá. Og fegurðin liggur oft í sko, þessu einfalda feimninni jafnvel og svona. Og mér var stæðislegt, ég var að lesa smá viðtal við hann, Óla Darra leikara stór og mikill drengur og með fallega sál, skilurðu, og hann sagði bara ég klúraði þarna og þarna tveimana en ég gleymdi mér ég gleymdi að vera kærlaus. Og það er líka voða stutt í æðruleysi. Eða skilurðu. Og það er þessi sko, og þá dettur eitthvað sem að er sérstakt. Þú veist, ekki það að maður eigi að búa það til að læra. Í listasögunni, sko, í myndlistaheiminum, þá læru sögu og myndlistmanna sem voru bara sléttúlfar. Voru bara frum menn, sko, í sér. En öll menntun og allt, hún er bara fín, sko. Þeir sem vilja sækja það, þeir bara gera það og ég er ekki dómbar á neitt, sko. Ég er bara... En Sami, við getum nú ekki sleppt í að tala Lundagötu og Fíladelfíu. Nei, svo erum við það, já, við myndum ekki hlaupa svona yfir æskuna. Það er rosalega tímabil, sko. Það var rosalega tímabil. Eyrin var náttúrulega, sko, Eyrin var eiginlega ótrúleg. Og það er eiginlega ótrúlegt að segja frá því, sko, að Lundagatan, hún er ekki lengst að stræti heimi, en það var Norður Lundagata og Suður Lundagata. Og Eiríkur Stefánsson, víðfrægamaðurinn,
er búin að skrifa bók og tekna Suðurlandagötu. Já. Var það sem sagt sunnan við Gránufélagsgötu? Já. Í Alþjóðsíðu þar. Já. Norðan við var ég og Haffi og Skátahúsið, Beggi Skans og Þuð og allir þeir bræður og svo allur heilagi andi og svo allt melleríð og hylleríð í skúrnum sko. Þetta var allt bara, þú veist, eins og var að búa til bíómyndum eitthvað sem bara stóðst ekki. Já, akkurat. Getur þetta ekki verið bara bíómynd svona eins og Djöflaðjan? Jú, þetta er einhvern veginn þannig sko. Þannig var þessi tími. Og því mann er nú eins og Begga sko, hann er 1 ára eldri en ég, það var það, blessuð sé nú minningin, að hann var náttúrulega göldróttur og var svolítið ótrúlegur, en við náðum svolítið saman sko og gerðum svona ýmsa hluti og hann samdi einu sinni við mig og hann vildi fara með þetta lengra að ég átti að bera út það að hann væri gríðarlegt efni í knattspyrnu og hann ætlaði að segja að ég var alveg gríðarlega góður að teikna. Sömduðu það? Já. Svo teiknuðu við einu svona stóra auglýsingu. Það voru trésturar og ljósabera. Já. Og auglýsingarnar voru trésturunum, sko. Þetta er náttúrulega fornöld. Og við teiknuðum stóra, ég teiknaði náttúrulega stóra mynd, sko. Af samkoma í kvöld, Hjálpræðisherinn. Og svo bara einhver Tilli og svona dýrstjáltaði, sko. Límdum þetta staurinn og svo sátum við, sko. Og fremjum að þetta bara eins og, þú veist, í dag, YouTube, þú sækir, þeir eru ekki að grína fólki, kærlingarna er að rýna í þetta og stöppi í börtu. En hann elskaði mjög svona. Já. Þetta var náttúrulega... Eitt sem við gerðum, við vorum náttúrulega á sömurinn, náttúrulega maður líka, sko, að maður í fótbolta þangað til maður deyfur hungur í alveg 11:30 og svona allt þetta. Og þá fórum við stundur niður í Akra, þar var stærsti það var svona stærstu rabbararnir voru þar sko, stólrabara, metrislöngum, fórum þetta heim og læddumst upp, hann var bjóða yfir heiðinni og læddumst upp með sykurkarið og sátum í rúminu og dýfðum til skiptis í sykurkarið og átum rabarbara og hlustum og Elvis. Af því nefni Elvis. Þetta er fullt af svona litlum svona skotum sem eru svona skemmtilega sko. Þetta er bara myndlist. Þið tóku sem sagt sykurkarið og það sem maður gerði. Já, við læddumst við þetta. Tók það og var með rabarbara og tók utar flísjaða. Já. Og svo stakk maður ofan í sykurkarið, hræði svona til þess að fá mikið af sykri. Svo beit maður í og borðaði þetta. Já, hann hélt upp á Elvis alveg, það var enginn nema Elvis hjá Begga. Sko. Já. Einn daginn þá ég labba svona eftir götunni, þá sitja þær og standa við girðingu þannig rétt hjá 3 eða 4 stelpur og það er eitthvað komið fyrir. Það eru svona hálfgrátandi og eru svona miður sín sko. Ég man eftir þess að ég spurði sko, við hvað er að sé hérna? Og svarið var einfalt, Elvis er trúlofaður. Þetta er gott. Elvis er trúlofaður. Og þetta er bara memory. Elvis er trúlofaður. Var það nokkuð sem vorum komið? En endist þessi trúlón hjá Elvis eitthvað? Nei, þetta fór alltaf, hann fór mjög illa blessaður. Blessaður kallinn, en djöfull svakalegu söngvari var hann maður. Já. Hann var það sko. Átti þá Beggi Skans, okkar maður, átti hann þá plöturnar með Elvis? Já. Það var mikið líf bara í kringum þessa götu. Já, trúlega sko, það var Bólavarnahotinu og svo í Strandgötunni, það var náttúrulega kjörbúðin. Kjötafiskur? Já, kjötafiskur, síðst þeirra. Ég var nú sendillar eins og því. Og svo þar niður í kjallaranum sami á horninu var... Já, Dittabarinn. Dittabar? Já, Dittabarinn. Þar var nú bara ótrúlegt. Og þar hinn með götuna beint á móti á Stóru verslun hjá henni Þóru Eggers. Þóru Eggers, já. Það var nú svona vefnaður verslun minni með sko. Já. Kalli skósmiður var hann í götunni. Já. Svo var náttúrulega Alþjóðsir rétt bak við hana með öllu því sko. Þess að mann ég eftir þessum sögum segja meira en margur en að ég var svona passlega huglaus. Þannig að ég tók í þátt í öllu en ég sá það. Já. Og það löggan var bara tíður gestur annars slagið í þetta hverfi. Já. Það var búið að gera Rasmínu ljósmyndara gömlu konan brjálaða maður. Og hugsað það meðan blessaðan kallinn sko. Aldrei fannst mér hann vondur, drullusokkur, einhver óþörneitt. Hann var bara þessi Beggi, hann var bara svona. Já. Það var það
og þó hann var á hrauninu eða einhverju vesinni sko, þá var hann aldrei inni fyrir ílskuna. Hann einhvern veginn sko, og ég láti að dæmi finnst mér sko, að best ég segi bara frá því hérna, þannig að hann sagði mér það sjálfur sko, þá var hann hérna á einhverjum kegabátnum, Snæfellin eða eitthvað, á sjó, og svo er komið og hann sótti peningin upp á skrifstofu til Þrúðu, þá fengu þeir yfirleitt, þú veist, bara svona, passaði eins og hann sagði réttir í leigubíl upp og niður gilið. Já. Það orðaði þannig, sko. En þeir áttu miklu meir inni, sko. Já. Það var alltaf þannig. Þannig eitt þegar hann kemur þarna og fær þarna, þá sér hann leiðin í stigann, sko. Hann getur bara breytt þessu bara með 1-0, sko. Og þá var hann pening, sko. Það var eitthvað smá breyting á, en það var langt innan við það sem ég átti, sko. Það var ekkert issue, sko. Svo voru þeir bara flottir og fóru svo að sjó. Svo er komið land næst, þá takar þetta því að það er bara fullt af fólki á bryggjunni og löðruglubílar. Og hann hugsaði með mér og þeir náttúrulega hetjurnar á það. Það er bara móttökunin maður. Það er eitthvað gott í gangi. Alltaf jákvæður. Þá er bara handtaka á allt maður. Ávísun að fals og allt. Þrúða alveg og allt á hliðina maður. Það er bara, hvað er í gangi? Og þetta fannst honum sko eiginlega mest í dónaskapið því að hann var með réttlæti með sér. Sko. Hann var ekki að svindla neitt, sko. Hann breytti aðeins. En mér fannst oft þetta vera hann. Þú, sko, maður man eftir því fyrir nokkuð mörgum mánuðum síðan það var að koma hérna þekkt fótboltalið. Já. Og þú varst í marki, spilaðir á móti hvað? Manchester City og... Ég spilaði, það var í hættur, sko. Varstu hættur? Já. Manchester City kom og spilaði við Þór. Já. Ég held að K.A. hafi komið undan eða seinna við United. Þá talað við okkur sko að gera eitthvað í hálfleik. Svona fyrir krátið, sko. Hvort við erum til í að taka víti á Korrigan ef hann væri til í að standa í markinu. Það var nú landsliðsmaður Englendinga, höfðinu hærri hjá 2 metrar og þá var það úr á mig tókum víti og hann til í það og ég svo gengur á mig bara rétt áður og segja þess að mig, er ég til í að leyfa honum að taka víti á því? Ég held nú ekki eina ferðin en nóg mann er búinn að taka síðan sann að hérna. Já, það er best ég leiði þeim að hvort er ég kannski ekki á sig eða bara alltaf sama fíblið eða trúður. Leif honum það og hann náttúrulega sko vonlausasti fótboltamaður í heimi sko, það kunni ekki nýtt í fótbolta þessi markmið þá. Hann kunni bara sparka út. Þannig að hann tekur eina svona slaufu bara einfalda mig inn og ég verði þetta örugglega. Svo skoraði ég alltaf öryggi honum. Ég var gríðarlega víðskiptan. Hann náttúrulega rétt auðvitað blessaður. Svo alltaf hann að skora sko hjá mér sko örugglega og dundraði eins og í útsparki og ég líði ekki það alveg svo ríki. Hann hefði drepið mig, hann hefði hitt mig. En ég vann að 2-0. Þú varst Korrigan. Já, og síðan er ég kallaði þetta Korrigan killer. Af sumum skilur. En það er svolítið gaman að þessu. Já. Sko, það er lokaatriði á dagskránni. Já. Það er myndataka. Ég skil mig. Já. Það er ekkert annað. Það er ekkert annað. Og þá bara þýðir ekkert annað, þú er bara að brosa og ég ætla að taka eina mynd af þér hérna í kveðiskýri. Já, já. Samuel Jóhannsson, takk fyrir. Sömuleiðis. Gaman að þessu. Hvítir mávar eru unnin í samstarfi við Akureyrar apótek, opið alla daga ársins. Félagverslunar og skrifstofufólks, öflugt stéttarfélag í 90 ár. Komdu í bragðgott ferðalag með kjötríku grillpilsonum frá Kjarnafæði, pólskar, bratwurst, Mexíkó, kielbasa, bacon, óðals ostapilsur. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði.